Béh, jalan. Jangan naik. Ratu, malu. Malu, malu, Ratu. Seni, seni anu, seni ordo di grup WhatsApp sing ada, Mas. Pan baluk mara mai. Ngolak pan baluk. Sombong mara mai pan baluk. Ampurayang, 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 ampurayang. Mau di tiang nawang. Ampun, Jero Pandé. Pan baluk, tuh. Baluk, maju. Pan baluk. Apa ijo né, ijo? Ngajak-ngajak, ya, ngajak. Lengo ijo kan aku ngarit, ngarit sapi kan aku. Ada sapi, ada patang, ada patang. Aku ada pegat, Bang, sapi. Pan baluk ijo ya. Don, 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 don. Nah, mriko nih, mriko nih. Aku menang, Bang. Pan baluk seneng kayak ijo mana? Pan baluk ada sing, ada mana di lambat cekok. Oke, ini apa? Sing apiné lah paketné. Jadi WA sing bakat baca gitu. Sing lah wifi kan? Ah, wifi sing lah, ya paket lah. Wifi di anu ada. Sing ini. Sing ini kira ya. Iya, mau kene-kene cek satu punya. Oke, oke, oke. Apa dong? Man, kan gumi ini, Pan, pada kegerepahan gumi kuliah ini, ini mau cek sing kena pengundukan. Oh. So, dari Sinoman terus Ngayan, udah ini kan itu namanya perjalanan hidup. Perjalanan hidup. Apa yang dia punya ngerti, ada yang punya ragu. Iya. Dia punya ada nyén, Man. Apa, apa dia punya saru, Mas. Nah, pokoknya punya aja onyang sih gitu. Iya, iya. Pan maru di dong, jangan ngoyong di gini. Apa dah? Makan ada di aku. Panitia. Panitia, artinya. Artinya maju, mundur, artinya angkat, bawah, gitu. Man pan baluk udah kamu menek, marah. Nah, anak sebagai warga negara, bukan warga negara, warga masyarakat, oh. Ya. Ada raga mau banjar, mau desa, ada pencet ngenah. Iya, harus. Ya, tuh. Pengenah ngumpul. Ah, absen, lain anu itu. Absen. Itu kan sebenarnya.